Duże apele, ładne zraziowyje. Do samochodu. Dlatego sprawdźmy, czy poszkodowany nie znajduje się w rowie, czy nie znajduje się gdzieś w krzakach przy drodze. Jeśli jest ciemno, weźmy latarkę i poszukajmy tych poszkodowanych. Szczególnie ważne jest, żebyście Państwo zwrócili uwagę, czy z tyłu na przykład nie znajduje się butelik dziecięcy. To dziecko, jeśli było dobrze przypięte i jeśli fotelik był przypięty, czy na przykład nie został złamany strun z liniami wysokiego napięcia. Czy nie jest potrzebna interwencja zakładów energetycznych? Zwróćmy uwagę, czy z samochodu nie wyciekają jakieś płyny, jakiś olej i nie podchodzi, jeśli nie jest bezpiecznie. Zwróćmy uwagę, czy z maski nie wydobywa się dym. Dla nas, zwykłych szaraczków, to jest sytuacja, która jest niebezpieczna. Strażacy, jako jedna z nielicznych służb, jest przygotowana do tego, niestety, ale mogą wybuchnąć z opóźnieniem, więc jeśli one nawet nie wybuchły w momencie zderzenia, starajmy się nie chodzić korpusem, głową do środka, gdzie jest poduszka powietrzna. Dlatego, że niestety zdjęcie z wybuchającą poduszką powietrzną, to szans raczej nie mamy. Lepiej włożyć rękę do kamraty pożarnej. Straż robi dostęp po to, żeby wyciągnąć tego poszkodowanego na deskę. Jest odpłatne wypisanie go ma poważna pogotowia, czyli medyko, czy karetka pogotowia przy centrum lotniczego pogotowia ratunkowego połączonego czynności ratunkowe. Ich zadaniem będzie stabilizowanie funkcji życiowych tego poszkodowanego i jak najszybciej możliwych do momentu zapakowania poszkodowanego na deskę. W momencie, kiedy poszkodowany jest na desce, wtedy stabilizację przyjmują kostki, przyjmuje deska, ale ewakuacja, przeniesienie na wszy, kładziemy i teraz poszkodowany będzie zapięty w pasy, zapięty w klocki i dopiero na desce będzie bezpieczny i będzie czekał na przyjazd i przyjęcie przez zespół ratownictwa medycznego. Tutaj akurat ratownicy teraz już zapinają na deskę, przykryli tego poszkodowanego kocem, ponieważ właśnie utrata ciepła, nieważne jest, żebyśmy dbali o ten komfort fizyczny i komfort termiczny. Także zobaczcie, że równiutko podnieśli poszkodowanego i ewakuują się z nim poza zdarzenie, po to, żeby przekazać poszkodowanego służbom medycznym.